yog noj peb caug los yog lawv ua dab tsi yom. Tej zaum peb Hmoob nws yeej tsis muaj keeb kwm los tsis muaj ntau ntawd sau tseg, tab sis ib xyoo twg txog lub xyoo tshiab mas peb yeej noj ib zaug, peb yeej noj cov ncuav tsis xyaw keeb thiab peb yeej ua txoj kev cai ntawd. Tab sis peb ho tsis paub hais tias yog ua dab tsi, tab sis Hmoob tis lub npe tias yog ua peb caug, noj dab peb caug yom. Tab sis hauv Vaj Lug Kub nws puas muaj li ntawd thiab nws ho puas pauv li cas? Yog li ntawd lub sij hawm no peb los saib Vaj Lug Kub, yog peb yuav tham txog ntawm keeb kwm uas Tswv Yexus me ntsis rau peb sawv daws mloog ua ntej, peb mam li mus nkag rau lub ntsiab lus thib ob yom. Nyob rau lub ntsiab lus thib ib peb yuav tham no yog hais txog qhov Tswv Yexus yom. Tswv Yexus yog ib tug uas nws tau yug los rau lub ntiaj teb no tau 2000 xyoo los lawm yom, tab sis peb tsis paub tias lub sij hawm twg, tab sis peb ntseeg hais tias nws yug los tau 2000 xyoo, 2000 tawm xyoo los lawm yom. Nws yug los rau lub ntiaj teb no yog los pab cov tib neeg uas lawv raug txoj kev tsim txom, tsis hais raug txoj kev tsim txom los ntawm lwm haiv neeg, los yog raug txoj kev tsim txom los ntawm tej dab ntxwg nyoog, los yog raug txoj kev tsim txom los ntawm txoj kev ua luag qhev es tso kom yus dim ntawm tej kev dab kev qhua, tej kev mus ua luag qhev, tej kev pe dab pe mlom, kom peb tso tseg tej ntawd es peb los nyob ywj pheej rau ntawm tus Tswv es peb thiaj tau zoo nyob kaj siab lug mus khwv noj khwv haus yom. Yog li ntawd peb los saib nyob rau Vaj Lug Kub Yaxayas tshooj 7 nqe 14 hais tias, tej zaum cov Vaj Lug Kub no nej yeej nyeem txhua xyoo lawm tab sis peb yuav tau nyeem tas li kom txhua tus thiaj nco tau yom. Yaxayas tshooj 7 nqe 14 hais tias, yog li ntawd Vajtswv yuav ua ib yam tseem ceeb, ib yam cim tseem ceeb rau nej pom raws li tau hais los no: Ib tug nkauj xwb yuav xeeb tub thiab yuav yug tau ib tug me tub. Nws yuav muab tis npe hu ua Emanu'ees. Nyob rau tshooj 9 nqe 6 tias, muaj ib tug me nyuam twb los yug hauv peb cov lawm. Vajtswv muab ib tug tub pub rau peb, thiab nws yuav ua tus kav peb. Nws lub npe yuav hu ua tus tuav xam, tus uas muaj txuj ci, Vajtswv tus uas muaj hwj chim, Leej Txiv, Vaj Leej Txiv tus uas nyob mus ib txhis, Vaj Ntxwv tus uas kav kev thaj yeeb. Qhov Vaj Lug Kub no yog ua ntej uas Tswv Yexus yuav los yug hauv lub ntiaj teb no mas Vajtswv twb xub qhia rau nws cov cev lus lawm hais tias Tswv Yexus nws yuav los yug rau lub ntiaj teb no, thiab nws yuav los yug rau ntawm ib tug nkauj xwb. Nws yuav los kav lub ntiaj teb no thiab yog ib tug muaj txuj ci uas yuav coj txoj kev thaj yeeb los rau cov neeg uas raug kev tsim txom thiab cov neeg txom nyem yom. Yog li ntawd peb yuav pom tau tias Vajtswv nws yog tus Tswv, nws yuav ua ib yam dab tsi mas nws yeej xub xub qhia ua ntej rau cov neeg lawm yom. Ua ntej uas Tswv Yexus yuav yug no twb muaj 100 tawm xyoo lawm. Vajtswv twb xub xub qhia rau Yaxayas uas yog tus cev Vajtswv lus tau 100 tawm xyoo lawm es Tswv Yexus mam yug tom qab no yom. Yog li ntawd peb yuav pom tau tias qhov uas Tswv Yexus yug no mas nws muaj ntaub ntawv sau tseg hais tias nws yuav yug los yog tus cawm seej, nws yuav yug los pab sawv daws, tab sis yuav tsum muaj lus sau tseg ua ntej. Peb yuav pom tias muaj ntau ntau tus, lawv yuav tsa ntau ntau tus Yexus, lawv hais tias muaj ib co Yexus cuav lawm, lawv yuav tsa ntau ntau tus Yexus, lawv yuav tsa ntau ntau tus cawm seej los ua neeg tus cawm seej. Tab sis cov uas tib neeg tsa ntawd puas muaj leej twg qhia rau peb hais tias txog lub sij hawm no thiab txog lub caij nyoog no mas tus no yuav yug los? Nws tsis muaj sau li ntawd li Tswv Yexus yom. Tab sis Tswv Yexus mas nws muaj sau tseg ua ntej rau hauv Vaj Lug Kub qub lawm hais tias nws yeej yuav yug los. Nyob rau hauv tom Levis kev cai los nws yeej qhia ib yam nkaus hais tias thaum lawv ua kev cai tua tsiaj theej txhoj ntawd, tom qab ntawd yuav muaj ib tug los hloov tag nrho cov ntawd yom. Yog peb yuav pom tau tias qhov uas Vajtswv yuav ua ib yam dab tsi tseem ceeb ntawd nws yeej xub xub qhia rau nws cov cev lus ua ntej lawm. Peb los saib rau hauv Mathais tshooj 1 nqe 20 thiab 21 yom. Thaum Yauxej tseem xav txog zaj ntawd, Yauxej txawm ua npau suav pom tus Tswv ib tug tim tswv los hais rau nws hais tias, Yauxej uas yog Daviv tus xeeb ntxwv, koj tsis txhob nyuaj siab, koj cia li mus yuav Malis los ua koj poj niam, rau qhov twb yog Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv ua rau nws xeeb tub. Malis yuav yug ib tug me tub, koj yuav tsum tis tus me tub ntawd npe hu ua Yexus, rau qhov Nws yog tus uas yuav los cawm nws haiv neeg kom dim lawv lub txim. Tus Yexus, tus uas Vajtswv tau teem tseg yuav yug no yog yug los daws tib neeg lub txim yom. Peb saib ntxiv ib qho nyob rau hauv Yauhas tshooj 1 nqe 14 tias, txoj lus ntawd tau yug los ua neeg, nws puv npo txoj kev hlub, nws yog qhov tseeb thiab nws nrog peb nyob. Peb pom nws lub hwj chim ci ntsa iab. Leej Txiv pub lub hwj chim ntawd rau nws, rau qhov nws yog Leej Txiv, nws thiaj txib nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb. Tus uas ntseeg nws Leej Tub, tus ntawd yuav tsis tuag, tiam sis yuav tau txoj sia ntev thawv mus ib txhis. Ok, peb qhov Vajluskub uas peb tau saib tag los no yog hais txog qhov Tswv Yexus yuav yug los rau hauv lub ntiaj teb no yog thaum Tswv Yexus yug los lawm, nws yuav los pab daws sawv daws lub txim, yog daws kom peb dim ntawm peb txoj kev uas mus ua luag qhev, ua dab taug dab qhev yom. Muaj no ntau yam uas thaum peb tsis tau los ntseeg Vajtswv mas peb muaj txoj kev tsim txom nyuaj siab ntau tsav ntau yam uas txoj kev ua dab taug dab qhev ntawd nws tsis yog ib qho yooj yim rau peb yom. Yog li ntawd hnub no txhua txhua tus uas los txais yuav Tswv Yexus cov ntawd yeej yog Vajtswv me nyuam yom. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 no nws thiaj qhia rau peb tias yog Vajtswv hlub peb kawg nkaus li, nws thiaj tso nws tib leeg tub los rau ntiaj teb no. Yog leej twg ntseeg nws leej tub yuav tau txoj sia ntev thawv mus ib txhis thiab yuav tsis tuag yom. Nco ntsoov hais tias txoj kev tsis tuag ntawd nws yog txoj kev zaum ob yom, nws tsis yog zaum ib no tab sis nws yog txoj kev txiav txim zaum ob. Yog li ntawd qhov no yog keeb kwm ntawm Tswv Yexus lub neej hais tias nws yug los li cas, nws muaj lus sau tseg rau Vajtswv cov neeg kom paub lawm hais tias nws yuav yug los lub sij hawm ntawd sawv daws thiaj paub, sawv daws thiaj ceev faj yom. Yog li ntawd peb los saib lub ntsiab lus thib ob uas hais txog peb txoj kev noj peb caug yom. Peb txoj kev noj peb caug no nws puas cuam tshuam rau Vaj Lug Kub thiab? Vaj Lug Kub puas hais kev noj peb caug ib yam? Tej zaum Vaj Lug Kub yuav hais txawv zog, tab sis Hmoob li keeb kwm mas Hmoob tsis paub hais tias los qhov twg los, tab sis lawv pheej ua mus lawm xwb ces peb tsis paub hais tias xyov qhov ntawd yog yeej los hauv Vaj Lug Kub los tab sis lawv muab pauv lawm xwb, los yog hais tias Hmoob yeej muaj ib txoj kev cai li ntawd yom. Tab sis Hmoob txoj kev cai ces raws nraim ib yam li Vaj Lug Kub, tab sis nws pauv me ntsis hais tias ua rau dab lawm xwb no yom. Vaj Lug Kub yog ua rau Vajtswv, tab sis Hmoob txoj kev cai yog ua rau dab lawm xwb. Peb los saib nyob rau Khiav Dim tshooj 12 ntawd peb yuav pom hais tias lub sij hawm uas cov neeg Yixalayees ntawd lawv poob rau teb chaws Iziv, lawv mus ua lawv qhev yom, mus ua qhev rau teb chaws Iziv tau 430 xyoo ntawd, lawv nyob nrad lawv tau kev txom nyem thiab raug kev tsim txom yom. Lo lus hais tias ua qhev no nej puas nkag siab tias ua qhev yog ua cas? Ua qhev na, puas yog mus ua zog? Puas yog zoo li niaj hnub no peb mus ua dag ua zog ces peb hais tias ua qhev no? Nej hais tias mus ua suav qhev no puas yog? Mus ua suav zog mus ua suav qhev puas yog? Puas yog ua qhev li ntawd? Tab sis cov neeg Yixalayees no thaum lawv poob rau teb chaws Iziv mas lawv mus ua qhev no mas, txoj kev ua qhev no mas Hmoob mas Hmoob muaj tib lo lus hais tias ua qhev xwb na yom. Tab sis lus Meskas mus rau lwm yam mas lawv siv txawv lawm thiab. Yog li ntawd yog peb txhais ua lus Hmoob xwb no ces peb yuav pom tias ua qhev xwb. Tab sis yog peb los txhais ntawm cov lus Meskas los ces txawv lawm yom. Cov lus Meskas los ces lawv yuav txhais hais tias yog slave ntawd yom, qhov ntawd yog tus ua qhev ntawd mas nws tsis tau nyiaj li. Yog peb mus ua lawv qhev ces yeej tsis tau nyiaj li yom. Yog li ntawd lub sij hawm uas cov Yixalayees ntawd poob rau cov neeg phem, cov neeg Iziv tes mas lawv tau mus ua lawv qhev. Txhais tau tias txoj kev ua qhev no lawv txawm yuav khwv npaum twg, lawv txawm yuav siv zog npaum twg lawv tsis tau nyiaj hli, tsis tau noj li yom. Ua pab thiab ua pub rau tus vaj ntxwv cov neeg Iziv ntawd xwb. Yog li ntawd lawv thiaj raug kev txom nyem tshaj plaws lub sij hawm uas lawv nyob rau teb chaws Iziv. Yog li ntawd Vajtswv thiaj txib kom Mauxes mus coj lawv tawm nram teb chaws Iziv los. Yog li ntawd lub sij hawm uas lawv tawm nram teb chaws Iziv los ntawd, lawv thiaj hais tias, nej yuav tsum ua ib rooj mov los yog ua kev cai nco txog lawm, lawv hais tias ua kev cai hla dhau los yog tus tsiaj ntawd yuav tsum yog tus tsiaj uas tsis muaj ib qho phem, los yog tias tus tsiaj ntawd yuav tsum ib tus tsiaj zoo nkauj, tus me nyuam yaj yom. Tab sis yog peb tsev neeg tsawg kom peb npaj tus tsawg, yog peb tsev neeg coob kom peb npaj tus loj yom. Tab sis Vajtswv txoj lus tau qhia hais tias nej yuav tsum muab cov ntshav coj los pleev rau ntawm lub qhov rooj. Thaum nej noj cov ntawd, nej xya hnub ntawd nej yuav tsum noj cov ncuav tsis xyaw keeb. Tab sis tom qab ntawd nej mam li tawm mus yom. Yog li ntawd peb los saib ib qho Vaj Lug Kub nyob rau hauv Khiav Dim tshooj 12 nqe 17 hais tias, nej yuav tsum muab hnub uas nej ua kev cai noj ncuav tsis xyaw keeb no teem ua hnub uas tseem ceeb, rau qhov hnub no yog hnub uas kuv coj nej txhua xeem tawm hauv teb chaws Iziv mus. Txhua xyoo txog hnub no, nej thiab nej cov xeeb ntxwv yuav tsum nco ntsoov ua kev cai no. Lub ib hlis ntuj suav txij hmo 14 mus txog hmo 21, nej yuav tsum noj ncuav tsis xyaw keeb. Qhov no yog hais txog thaum lub ib hlis ntuj yom. Qhov Vaj Lug Kub nyob hauv Khiav Dim tshooj 12 nqe 17 18 no tias, nej yuav tsum muab hnub uas nej ua kev cai noj ncuav tsis xyaw keeb no teem ua hnub tseem ceeb. Yog li ntawd lawm lub sij hawm uas lawv yuav hla teb chaws Iziv no mus rau qhov chaw uas Vajtswv teem tseg rau lawv, mas lawv noj cov ncuav tsis xyaw keeb yog ua kev cai hla dhau yom. Cov ncuav no mas lawv ua tsis xyaw keeb no mas lawv tuav cov ncuav tiag tiag xwb yom, lawv yeej tsis rau ib qho roj ib qho ntsev, tsis rau ib qho dab tsi li. Es lawv ua cov ncuav tiag tiag coj los noj es tsis xyaw dab tsi yom. Es cov ncuav no zoo li peb Hmoob cov ncuav uas peb Hmoob cov ncuav peb tuav es peb tsis rau dab tsi li yom. Yus cub tau ces yus cia tuav xwb no, cov ncuav tsis xyaw keeb no, cov neeg Yixalayees cov no yom. Yog keeb no mas txhais tau tias muab roj los yog tias muab tshuaj tsw qab los yog muab dab tsi coj los xyaw cov ncuav lawm. Tab sis cov no mas lawv tsis xyaw dab tsi li. Peb yuav tsum nkag siab tias cov ncuav tsis xyaw keeb ces yog cov uas zoo li peb Hmoob cov yom, peb Hmoob cov mas peb tuav peb tsis xyaw keeb tiag tiag, tsis xyaw dab tsi li. Peb cub tau ces peb cia li coj los tuav ces noj xwb yom. Hais txog tus tsiaj uas yuav tsum yog ib tug tsiaj uas zoo nkauj kawg, tsis muaj ib qho phem. Peb Hmoob los yeej tsis txawv thiab. Txhua txhua xyoo, zaum no mas Hmoob no peb caug Hmoob tsis tua npua lawm yom. Zoo li xab maim qub peb tseem me me ntawd mas ib xyoos ntawd mas ib yig yuav tsum muaj ib tug quab las npua rog rog coj los tua noj yom. Nws kuj tsis txawv li Vaj Lug Kub qhia rau lawv tias muab ib tug tsiaj uas tsis muaj ib qho phem zoo nkauj ntawd coj los tua noj thaum lub ib hlis ntuj ntawd yom, coj los tua noj ua ntej lawv yuav ua kev cai hla dhau lawv yuav mus rau lub teb chaws uas Vajtswv npaj tseg rau lawv. Yog li ntawd qhov 18 no nws thiaj qhia tias, qhov 10 no tias txhua xyoo rov txog hnub no thiab, nej thiab nej cov xeeb ntxwv, txhua xyoo mas cov neeg Yixalayees uas Vajtswv haiv neeg ntawd txhua txhua xyoo thaum lub ib hlis mas lawv yuav tsum los noj qhov Vajtswv tau teem tseg tias ib tug tsiaj uas tsis muaj qhov phem thiab noj cov ncuav tsis xyaw keeb ntawd ib zaug. Yog li ntawd peb yuav pom hais tias niaj hnub no los ib yam nkaus, peb haiv neeg los txhua txhua xyoo thaum lub ib hlis ntawd mas peb tawm plaws xyoo tshiab ntawd mas peb yuav los tua tsiaj noj, peb los tuav cov ncuav tsis xyaw keeb noj yom. Yog tias dhau qhov ntawd lawm nej puas pom leej twg tuav ncuav li lawm? Tsis pom yom. Tsuas muaj lawv ua ncuav mas lawv ua ncuav kib ua ncuav lwm yam es rau tej ntsev rau kom qab lawm xwb. Tab sis txhua txhua xyoo thaum tawm kiag lub ib hlis ntuj xyoo tshiab ntawd mas yuav pom tau tias peb Hmoob mas sib tw tuav ncuav thiab. Yog li ntawd, thaum peb los ntseeg Vajtswv lawm peb los kawm Vaj Lug Kub peb thiaj pom tias Hmoob cov kab li kev cai mas thooj nkaus li txoj kev ntseeg ntag, tab sis lawv muab fij rau dab lawm xwb. Hmoob lub thaj neeb, Hmoob fiv yeem los yeej tsis txawv li lawv ua lub thaj thiab yom. Tab sis lawv ua ces lawv ua txawv lawm vim lawv ua rau dab lawm xwb. Yog tias peb muab taug tiag tiag ces txoj kev cai no yeej mus ib yam nkaus, tab sis yog fij rau dab thiab fij rau Vajtswv ces sib txawv qhov ntawd xwb. Peb los saib ib qho ntxiv nyob rau Khiav Dim tshooj 13 tias, tus Tswv tau cog lus tseg rau nej cov yawg koob hais tias, nej yuav tsum muab cov Ka na-as, cov Hitis, cov Amoos thiab cov Havis thiab cov Yebus lub teb chaws rau nej nyob. Thaum Vajtswv coj nej mus txog rau hauv lub teb chaws vam meej uas av rog thiab zoo qoob, txhua xyoo thaum lub ib hlis ntuj nej yuav tsum ua kev cai noj ncuav tsis xyaw keeb li no. Qhov no yog Vajtswv rov qab sam hwm rau lawv ib zaug hais tias kom thaum lawv mus txog rau lub teb chaws Ka na-as uas Vajtswv teem cia es lub teb chaws av rog thiab zoo qoob es khwv tau noj tau haus ntawd, txhua txhua xyoo lub ib hlis ntuj ntawd mas lawv yuav tsum ua kev cai noj ncuav tsis xyaw keeb nco txog Vajtswv. txhais tau tias txhua xyoo no tsis yog ib xyoo yom. Es peb yuav pom hais tias tau 2000 xyoo los no los txhua xyoo lub sij hawm ntawd peb yeej tseem noj yom, peb yeej tseem ua li. Nco ntsoov hais tias qhov no Vajluskub yeej teem tseg rau peb lawm, es qhov peb los xaiv los taug qhov tseeb no peb yeej xaiv yog qhov yog lawm yom. Es peb nco ntsoov hais tias ua cas lawv ho noj peb caug, es peb ho ua, peb ua kev cai nco txog los yog tias ua kev cai nco txog Tswv Yexus thiab ua peb caug no, peb ua peb caug los peb ua rau Vajtswv yom, yog Vajtswv yog tus teem. Es lub sij hawm lawv teem no yog lub sij hawm uas lawv, Vajluskub lawv tias kev cai hau ua kev cai nco txog hnub uas lawv raug tso tawm ntawm txoj kev txom nyem ntawd los mus. Es peb nco ntsoov hais tias lub xyoo tshiab yog lub sij hawm uas Vajtswv tso Vajtswv haiv neeg tawm hauv teb chaws Iziv los mus xwb. Lub sij hawm no Vajtswv txoj lus kuv muab los faib me li no rau peb hais txog keeb kwm ntawm Tswv Yexus los yug thiab kev noj peb caug yog zoo li cas, nws puas kiab foom txog Vajluskub thiab Vajluskub puas tham txog ib yam. Es kuv muab me me li no xwb, seb nej cov